Öksüren çocuğumuz için doğal takviye verebilir miyiz? Bu konuda ispatlanmış olan tek ürün bal. Özellikle İran'dan yapılan çalışmalar var, fakat Amerikalılar da balı öneriyorlar. Eğer çocuğunuz öksürüyorsa ve bu öksürük üst solunum yollarından geliyor, boğazı tahriş olmuşsa günde 3 kez bir çay kaşığı kadar balı vermek, fakat en son bal dozunun uykudan önce, yatağa girmeden önce verilmesini sağlamak önemli. Yani bal birçok öksürük şurubundan daha etkili. Bu bilimsel olarak, istatistik olarak kanıtlanmış durumda. Ama gerçekten hakiki bal bulmanız lazım.